بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali pada malam hari ini mengerjakan amaliyah kita, yaitu pembacaan Maulid Al-Habsyi Simtud Durar, yang mana mudah-mudahan dengan berkah salawat kepada Rasulullah, mudah-mudahan dengan berkat maulidnya Rasulullah, segala dosa dan kesalahan kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita, keluarga kita, jiran tetangga kita semoga senantiasa diberi Allah keselamatan, kesehatan dan keafiatan, dan mudah-mudahan kita bertahan dipanjangkan umur dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita bertahan selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pembacaan kitab Az-Zahrul Basim. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Syahdan, maka memegang Jibril alaihissalam akan tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pergi kepada batu Sakhrah Baitul Maqdis, yaitu batu besar yang ada di tengah masjid Baitul Maqdis, yaitu kiblat segala anbiya alaihimus salatu wassalam. Di ketika ringkasnya cerita Rasulullah dalam peristiwa Isra, yaitu perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, itu dinamakan namanya adalah Isra. Nah kemudian beranjak ngarannya pulang Mi'raj. Nah sebelum Rasulullah namanya Mi'raj, naik ke atas langit, pada ketika itu Jibril alaihissalam menyediakan yang namanya di tengah Baitul Maqdis, di tengah Masjidil Aqsa, ada namanya batu Sakhrah, yang mana batu Sakhrah inilah nantinya awal Nabi mendapati yang namanya Mi'raj. Maka memegang Jibril alaihissalam akan tangannya Rasulullah pergi ke batu Sakhrah di Baitul Maqdis, yaitu batu besar yang ada di tengah masjid Baitul Maqdis, yaitu kiblatnya segala anbiya alaihimus salatu wassalam. Nah memang dahulunya kiblat itu adalah Baitul Maqdis yang ada di Masjidil Aqsa Palestina. Itu adalah kiblatnya para anbiya sebelum ada ayat bahwasanya kiblat Allah Ta'ala pindah jadi akan pulang Baitullah Ka'bah. Itu dahulunya adalah sebelumnya arah ke Baitul Maqdis tadi. Nah makanya ada namanya masjid inggih di Madinah itu Masjid Kiblatain. Masjid Kiblatain artinya apa? Dua kiblat. Karena di ketika itu Rasulullah sembahyang menghadap Baitul Maqdis, lalu turun ayat untuk menyembah, untuk apa? Untuk menghadap Baitullah. Nah lalu Rasulullah dan sahabatnya kembali sembahyang menghadap Baitullah, lalu dinamakan masjid itu adalah Masjid Kiblatain. Nah dua kiblat. Nah yalah yang gitu di ada di sana. Nah yang namanya Masjid Kiblatain. Nah
Nah, jadi apa? Batu apa ngari masjid Baitul Maqdis tersebut adalah kiblatnya segala anbiya alaihimus salatu wassalam. Arti kiblat adalah arah lah. Nah, kiblat itu adalah arah kalanya kita misalnya mengaji masalah kiblat. Kalau kita di Masjidil Haram, otomatis kiblatnya ketika kita sembahyang di Masjidil Haram adalah Baitullah. Dan ketika seandainya ada rezeki kita inggih masuk ke dalam Baitullah, kiblatnya di mana? Nah, kiblatnya adalah ke arah pintu Baitullah. Nah, kalau bang kayaknya bingung, kenapa di dalam kiblat bang? Nah, lah inggih apa di arah pintunya Baitullah. Nah, inggih kalau di dalam Masjidil Haram, otomatis kita harus mengenai arah kita Ka'bah Baitullah. Kalau di tanah haram, inggih di tanah haram artinya di sekitaran Makkah, itu kiblatnya adalah Masjidil Haram. Jadi seandainya angkuh luput sedikit Ka'bahnya, cuma karena Masjidil Haramnya sah aja. Dan ketika kita di luar tanah haram, di luar Makkah, kenapa kiblatnya kota Makkah? Nah, macam itu lah. Jadi kota Makkah kiblatnya kada kawanang bilang 100% Ka'bah Baitullah tuh. Mungkin ya angkutan bisa talari sedikit, cuma karena tanah haram juga, karena Makkah juga tetap sah itu kiblatnya. Nah, macam itulah. Jadi kembali memanglah Ka'bah Baitullah adalah asyraful jihad bahasa Arabnya. Semulia-mulia arah adalah arah kiblat. Jadi ketika kita nih mengerja satu pekerjaan wabil khusus ibadah, lalu kita kerjakan mengarah kiblat, maka dapat pahala sunat dan mendapat kelebihan daripada gawian tadi, lebih daripada seandainya kita mengerja amalan kada mengarah kiblat. Misalnya kawa nih, kita nih kawa mengarah kiblat, misalnya di rumah membaca Quran, di rumah membaca sholawat, misalnya usahakanlah membacanya itu arah kiblat. Ini kenapa garang? Karena ada berkah arah tersebut. Karena apa? Arah kiblat adalah sepaling mulia arah tadi. Inggih. Lain misalnya kita nang macam kayak ini majelis kada kawa arah ke kiblat. Inggih lah, kenapa garang? Karena tempatnya kada memungkinkan. Nah, jadi memungkinkan lah. Ya narancak kita kisahkan, pernah ada satu kisah. Inggih ada dua orang penuntut ilmu yang sama rajinnya, inggih sama lawas mengajinya, sama gurunya, sama pintarnya, sama. Cuma di ketika sudah selesai mengaji sekolah, sekalinya beda jadinya. Ada yang manfaat ilmunya lebih manfaat nih, ada yang sederhana saja lah, yang biasa saja lah. Jadi padahal sama, rajinnya sama, pintarnya sama, sekolahannya sama, gurunya sama, masak dan mengajinya pun sama lawasnya nih. Cuma sekalinya bayar jadinya beda. Nah, kenapa jadi si A lebih manfaat? Ternyata si A ini ketika belajar dan mutalaah dan mengamalkan ilmunya itu senantiasa menghadap kiblat. Nah, itu. Jadi beda, jadi ada lah. Dalam bahasa kita itu ada efeknya nang kebaikan, ada keberkahan ketika kita menghadap kiblat lah macam itu. Nah, jadi bagusnya menghadap kiblat lah. Inggih guring menghadap kiblat bagus sekali. Misal andainya menghadap kiblat tu apa garang? Menghadap kiblat tu guring tu imma higa kanan, kita berhiring ke kanan ke kiblat kayak orang mate. Wa imma hunjuran batis kita ke arah kiblat, dapat dia balas sunat. Hunjuran lah. Inggih ijur orang bahari pamali tatinjak kiblat sekalinya kada pian. Soalnya nang bujurnya itu sunat arah batis tu menghadap kiblat, amun kada kawah hiring kanan kada kawa kita kiblat bisa aja bahunjur batis bareng ke arah kiblat kan. Nah, inggih kiblat lah luar biasa lah. Itu mulia luar biasa. Jadi kembalilah kalaunya kita hendak masal kata-kata kiblat, kiblat itu adalah arah tujuan kita kan kita. Nah, inggih. Jadi kembalilah kalau kehidupan kita sehari-hari kiblat kita pun kita cari nang bagus. Artinya
tuntunan kita, arah kita, inggih bahasa kitanya nang kita umpati kiblatnya nang bagus. Jangan sampai kita ini berkiblat nang kada bagus. Kita ini kadang-kadang kiblatnya ke mana, ke arah nang kada bagus, ke mana idolanya nang kada bagus, jangan. Lah, jadi kalau kita cari lah kiblat ngarannya nih, berarah nang bagus, cari. Lah idola nang bagus lah, satu. Nah, ini kemudian pulang kita ini bisa juga ngarannya jadi kiblat. Nah, orang ulama jadi kiblat bagi muridnya. Kuitan jadi kiblat bagi anaknya. Dang sanak jadi kiblat bagi adingnya. Nang tuha jadi kiblat bagi nang anom. Arti kiblat tadi apa? Tuntutan. Artinya apa? Nang digiringi, nang digiringi, nang diarahi, itulah ngarannya kiblat. Jadi kita bagusakan pulang. Kita nih seorang kuitan berarti kiblat bagi anak kita. Bagusakan kelakuan. Inggih, kita adalah seorang guru, berarti kiblat bagi si murid, bagusakan kelakuan guru. Ini kita adalah orang nang tuha, berarti kiblat bagi orang nang anom, bagusakan kelakuan nang tuha. Nah macam itulah. Kenapa? Karena kita menjadi kiblat tadi. Maka orang-orang penuntut ilmu nih, inggih pian itu sebenarnya menjadi kiblat bagi orang nang jahil. Bukan pian nih kan penuntut ilmu, ulun penuntut ilmu juga, pian penuntut ilmu juga. Sebenarnya orang-orang nang jahil, orang-orang nang kada itu berkiblat lawan kita. Itulah. Kenapa kadang-kadangnya bisa jarnya kayak apa orang nang belajar kayak itu gawiannya kuturuti juga. Usahanya orang nang belajar kada bagus gawiannya berarti kau aja juga digawi. Kenapa? Buktinya nang penuntut ilmu siang malam menggawi nang kada bagus, berarti dia nang kada bagus tuh boleh aja. Nah jadi kiblat makanya. Jadi hati-hati, ini kayak kita nih sudah menyandang ngarannya penuntut ilmu bagus-bagus kelakuan. Kenapa kadang dilihat orang siang malam duduk menuntut ilmu? Ini kadang-kadang nang parak nang jauh didatangi jiwa. Berarti kita ini termasuk yang dipandang orang. Jangan hati-hatilah kelakuan. Inggi kuitan lawan si anak, nang tuha lawan si anom, dang sanak lawan ading itu sama tuh. Nah ading kiblatnya dang sanak tuh. Anak tuh kiblatnya kuitan tuh. Murid tuh kiblatnya siapa? Gurunya tuh. Nah makanya hati-hati. Kita penuntut ilmu pang bisa dijadikan orang kiblat masyarakat umum. Nah jadi bagus-bagus kelakuan lah, membawa kelakuan yang bagus-bagus. Kita kan penuntut ilmu. Nah inggi apalagi orang alim, apalagi orang berilmu. Napa nang fiqhul awam al ulama. Inggi kadang-kadang dijadikan fikih hukum bagi orang awam itu siapa? Orang alim. Nah, orang nambah ilmu toh. Ini kadang-kadang jadi kiblatnya orang awam, jadi hukumnya orangnya kada bertakon buliha kada nang dilihatinya digawinya kah kada kah. Amun digawi orang-orang alim digiringinya tuh. Kada bertakon buliha kada lagi bertakon nyata dilihatnya mun menggawi diumpatinya, mun dilihatnya kada menggawi kada diumpatinya. Itulah orang awam. Nah, lah jadi hati-hati kita nih hati-hati. Maka kita ini kadang-kadang bisa jadi dosa besar. Inggi makanya semakin orang berilmu semakin menjaga. Kenapa garang? Karena inggi orang yang berilmu seandainya menggawi dosa, dosanya kada ada lagi nang halus. Kenapa jadi nang halus lagi? Karena dosa orang nang alim, nang berilmu menjadi besar karena digiringi orang. Karena diumpati orang dan bahkan bisa jadikan orang hukum. Inggih nah itu bang beratnya lah. Nah inggih menyukai itu jar. Baik dia indah jadi orang alim ha. Menyukai itu baik indah jadi orang berilmu ha. Orang nang kada berilmu jelas sesatnya. Orang nang berilmu pang walaupun sesat bisa kembali kepada nang jujur. Nah itu aja. Nah yalah aku jadi baik pahanti belajar ha karena ganal dosanya sasat terus lah. Amunnya orang berilmu pang sasat seandainya sasat inggih ada harapannya selamat bebulik pulangnya kaina. Ya lain orang berilmu sasatnya orangnya tahu inggih arah misalnya ke Banjar sasatnya misalnya arah ke misalnya ke mana ke Sungai Tabuk kah misalnya dahulu apa bulik jadinya jelma tapura pulang bahasahan kau aja ini orang berilmu tahu amun orang kada berilmu bang sasat-sasatnya tuh bang ya lah ini sasat-sasatnya tuh bang itu orang kada berilmu. Jadi kembalilah inggih sama nya kita rancak mendengar macam ini
kan kita jelaskan bagi orang yang mengaji Al-Qur'an, orang yang mengaji Al-Qur'an memang hukumnya sunat, hukumnya sunat adalah inggih ahli Al-Qur'an ngarannya sunat apa fardu kifayah orang ahli Al-Qur'an, artinya kada sarana fardu ain. Cuma di ketika kita membaca Al-Qur'an wajib bujur kaita. Membaca Al-Qur'annya sunat, cuma di ketika membaca Al-Qur'an wajib bujur. Nah, amun kada bujur nah apa tadi? Kada jadi pahala dan bisa jadi dosa. Kalau jar orang nang jahil nih, jar orang awam nih napa? Amun ka itu baik panti membaca Qur'an. Lagun jadi dosa juga. Salah pemahamannya itu. Inggih orang nang kada bisa membaca Al-Qur'an, inggih membaca Al-Qur'an dengan kada bertajwid memang ada dosa. Nah, cuma kalau kita kada mau belajar terus-menerus akan menjadi dosa. Nah, kalau kita belajar apa? Kalau kita belajar insyaallah banyak bagusnya pada kadanya. Nah, bisa. Nah, amunnya kada belajar berarti salah terus nih. Nah, kita belajar insyaallah banyak bujurnya pada kadanya, insyaallah banyak pahala pada kada pahalanya kayak itu. Nah, berarti bagus belajar juga lah, inggi jauh benar. Inggi apalagi beribadah. Nah, inggi kadang-kadang kita mendengar pian leh, mungkin nang lagi wah ini kada mendengar kaina pian mendengar kaina tetamu nusia nang jar nusia tadi menyalahkan lawan kita kadang-kadang beribadah. Ujarnya napa beribadah, bahimat-himat kada tentu juga masuk ke dalam surga. Ujar inya terdapat kaina pian nusia nang kaita balangnya. Ini banyak nang kaita kaina. Nang mahawai gawean ibadah tuh banyak banget kaina pian tetamu kaina jadi ulun padahakan badahulu kada takajut pian. Banyak kaina anu madahan bapa beribadah bahimat-himat kada tentu juga masuk ke dalam surga. Nah, ilah macam itu. Nah, jawabannya napa? Inggih bujur. Ka surga itu memang kada lawan amal ibadah. Ka surga itu lawan rahmatnya Allah. Bujur. Nah, cuma tadi kembalilah rahmatnya Allah, kasih sayangnya Allah didapat lawan apa? Kayak itu dah. Nah, kada lain didapat dengan ibadah. Jadi ibadah itu jalannya aja. Kalau memasukkannya Allah Taala juga kada ibadah. Nah, macam itulah rumusnya tah. Nah, rumusnya macam itulah. Ada juga pian kaina nambah pada amun beribadah kada ikhlas agan apa ngada. Nah, dua tah. Kan kana pinta tamu kaina macam itu dipadahakan badahulu. Bamal beribadah puasa, ingin apa baca Al-Qur'an, sembahyang amun kada ikhlas bapa ngada mangga ibadahnya. Nah, jawabannya rinya mana aja? Inggih ikhlas itu Allah Taala memberi, yang penting kita beribadah. Ujar orang bahari juga inggih ba usaha tuh kada tantu pangulihan duit. Ya leh, inggih cuma baik ba usaha juga ulihan kada ulihan nang nyata ulihan paloh. Daripada orang nang di rumah kada sing usahaan nyata kada baduit sudah. Jujur. Kayak itu juga amun ba ibadah aja tantu masuk surga memang kada tantu. Cuma amun orang kada ba ibadah bang nyatalah masuk neraka nyata ya sudah. Kayak itulah orang beribadah aja, orang beribadah kada tentu masuk ke dalam surga, apalagi nang kada beribadah. Orang nang kada berusaha, orang nang berusaha nih kada tentu sugih, apalagi nang kada berusaha. Itu nyaman benar itu menjawabnya. Nah, kayak itulah kalau kok kaina pian nih balumpang lagi berjalanan ke mana-mana, balumpang lagi banyak baisian kawan kaina pian baisian kawan nang warnanya kayak itu kaina jangan takajut, jangan tak umpat nanya tak. Ini kada ibujur lah jar pian. Baik kita kada usah ibadahan lagi nah iya ama. Lah tuhuk sudah paguruan malajari kuitan malajari mulai baharian terus beribadah sembahyang digawi inggih puasa digawi tatamu nang warna nang kaitu nusia umpatan naudzubillah jangan hati-hati pian hati-hati inggih aja rumusnya tuh ringkas saja pian yang nyata jangan menyalahi gawian orang bahari. Nah, jangan menyalahi gawian orang-orang bahari udah kayak itu bagus sudah nang dilajari kuitan dilajari paguruan kayak itu bang sudah mulai baharian jangan mencari nang hanyar-hanyar. Kadang-kadang kita mencari nang hanyar nang antik nang beda lah inggih tampil beda yalah supaya orang tahuan kan kayak itu. Itu kadang-kadang macam itulah manusia. Nah, hati-hatilah. Nah, jadi kembali jadi ada kiblat namanya lah. Nah, ini baik kita tadi secara hal ehwal kita pun bisa jadi kiblat bagi nang di belakang kita lah. Nah, jadi hati-hati.
Nah kembali, jadi Batu Sakhrah atau Baitul Maqdis tadi ada di tengahnya Batu Sakhrah, yang mana Baitul Maqdis adalah kiblatnya bagi para anbiya yang terdahulu. Maka adalah sedia di atas Batu Sakhrah itu Mi'raj. Nah, dikeluarkannya dari surga Firdaus, yaitu seperti tangga yang maha besar dan amat elok rupanya, ada padanya 10 tangga anak tangganya. Jadi Mi'raj itu kaina menggunakan 10, diistilahkan 10 anak tangga. Kaita. Berarti 10 tingkatan kaina. Nah macam itu. Cuma anak tangganya bukan yang sebarang tangga. Inggihna ada sifatnya ada. 1 daripada perak dan 1 daripada emas, ditatah dengan ratna manikam. Nah pokoknya baguslah, indah. Emas lah hiasannya, perak lah hiasannya, apa ngarannya, permata lah hiasannya, dan di kiri kanannya yakut merah dan putih, batu yakut. Berarti bagus tangganya ini. Ini kada tangga japuk tuh ada. Dan hujungnya yang sebelah bawah diletakkan oleh malaikat Jibril alaihissalam di atas Batu Sakhrah, dan hujungnya yang di atas di bawah Aras. Pada tiap-tiap 1 tangga daripada anak tangganya itu boleh naik dari boleh dan boleh turun. Nah jadi dengan takdir Allah. Modelnya tuh kau aja bang, kita mau pamakan. Kalau zaman bahari mungkin mau pamakan tuh sedikit hayalan lah. Apa tangganya bisa naik bisa turun kan, kayak itu kayak hayalan. Kalau yang bahari wah ini ada aja eskalator, apa eskalator kan ngarannya nang naik seorang tuh. Nah macam itu bang kan nyamannya ya nyaman aja, kita mahayalakan lagi. Macam itu Allah Ta'ala menguasakan, mentakdirkan tangganya bisa naik turun. Inggi amun Nabi nang naik kalapahan, jadi amah bajajak naik tangganya nah nyaman kayak itu kaleh. Nah inggi modelnya macam itulah ditakdirkan Allah. Maka tangga yang pertama turun dari langit yang pertama hingga terletak di atas Batu Sakhrah, maka dinaiki oleh Rasulullah di atasnya, maka menaikilah olehnya hingga ke langit yang pertama. Nah jadi kena nang langit pertama ada sebuting tangga, naik Nabi, naiknya ke atas langit yang pertama sampai ke langit yang kedua. Nah kayak itu bang kayaknya di langit pertama. Nah jadi langit pertama ini karena di bawah ada itu perjalanan 500 tahun. Per 500 tahun itu artinya nang normal tah 500 tahun hanya sampai. Lalu nang bulan, bintang, matahari, planet dan sebagainya itu andakannya di langit pertama. Tinggi. Belum langit kedua belum. Lah belum tuh kekuasaan Allah nang manusia nang hanyar kawa kabulan ujarnya nih. Lah nang kawa kapal dan sebagainya itu hanyar datangi langit nang pertama dan isinya belum langit kedua belum lagi. Nah 500 tahun perjalanan lah, walaupun dengan kecepatan cahaya ya mungkin lah wallahu alam hampainya ke bulan. Ya leh inggi hampainya ke bulan. Cuma bulan itu di mana? Di langit pertama. Nah berarti jauh benar lagi tuh Tuhan Pak. Jauh benar. Yalah inggi nang sampai-sampai lah. Ketika malam nisfu Sya'ban, nang kata-katanya di hadis Nabi itu apa? Tuhan turun sampai ke langit yang pertama. Kan 10 tingkatan toh. Jika ibarat dikalikan 500 kali 10 5.000 lah. 5.000. Nah 5.000 tahun perjalanan istilahnya tuh Tuhan hakunnya dengan kasih sayangnya pada malam nisfu Sya'ban turun ke langitnya bumi, yaitu langit yang pertama. Berarti parak benar. Itu istilahnya saking Tuhan hendak menyayangi lawan umat manusia nih. Sakingnya Tuhannya luar sayang pada malam nisfu Sya'ban, memberikan rahmatnya sampai-sampai Tuhan tuh berparak luar biasa. Asalnya jauh. Tuhan tuh di tingkat 10, Nabi bertemu lawan Allah Ta'ala tuh di tingkat nang ke 10 ngarannya mustawa kayaknya. Nah di situ berarti jauh benar aturnya jaraknya. Cuma dengan malam nisfu Sya'ban nang mulia Tuhan hakun aja berparak saking paraknya sampai ke langit nang pertama. Nah itu kisahnya. Nah yalah. Nah hingga jadi kembali jadi tangga yang pertama karena setelah dinaiki Nabi naik sampai ke langit yang pertama.
Kemudian maka turun pulang tangga yang kedua hingga ke langit yang kedua hingga ke langit yang pertama, menaikkannya ke langit yang kedua. Maka demikian pula tangga yang lainnya hingga ke langit yang ketujuh. Kemudian mengangkatkannya lagi oleh tangga yang ke-8 hingga Sidratul Muntaha. Langit itu ada berapa? 7 lapis lah, gitu 7 lapis lah langit. Nang kata-kata nang rancak kita dengar di atas langit masih ada langit. Jangan sombong lah. Hingga kita bisa masih ada yang lebih bisa daripada kita bagus, masih ada yang bagus daripada kita. Nah makanya jangan bagus tuh kata-kata orang bahari tah. Nah hingga ada langit masih ada langit. Nah bujur. Jadi sampai ke langit yang ke-7. Nah, kemudian mengangkatkan lagi oleh malaikat yang ke-8 hingga Sidratul Muntaha. Nah, ke-8 itu apa ngarannya? Sidratul Muntaha. Kemudian mengangkatkan lagi oleh tangga yang ke-9 hingga kepada kursi. Nah, ke-9 kursi sudah. Kemudian mengangkatkan lagi oleh tangga yang ke-10 hingga kepada mustawa ngarannya. Nah, itu supaya kita paham tahu nih nang 7 tadi langit. 8 ngarannya Sidratul Muntaha, 9 ngarannya kursi, yang ke-10 ngarannya mustawa. Nah, ya leh, tahu kita sudah ngaran-ngarannya tah. Nah, kemudian mengangkatkan oleh Nabi ke-10 hingga kepada mustawa, dan di antara satu tangga perjalanan 500 tahun punya jauh. Maka inilah sifat segala tangga Mi'raj yang telah diriwayatkan oleh segala ulama tafsir adanya. Nah, jadi akan datang diurayakan ke 10 tingkatan tersebut. Nah, kadang sekadar kisahnya aja bahkan kita rinciakan karena satu per satu akan datang. Nah, makanya jadi orang bahari itu napa? Orang bahari bian mengisahkan Isra Mi'raj sama laman enggak ditonton. Dasar bujur, mengkisah bujur. Lah ini di langit pertama bertemu lawan Nabiullah Adam dan sebagainya, dikisahkan apa pesan Nabi Adam dan sebagainya. Manjai tonton. Ada wah ini sajam kalawasan namun sudah kalawasan dia sadang dia. Ya tuan rumahnya sadang dia. Berapa kali undang itu? Sadang dia. Enggak jangan sadang dia. Katujuh bener ulun makin lakas makin katujuh padahal ulun tuh. Cuma kalau ke satu matan, ini kasihan orang ada sapala menyaruh itu. Nah cuma kadang-kadang ada sadang. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan manfaat dan barakahnya, mudah-mudahan kita mendapat ilmu yang bermanfaat dunia akhirat. Mudah-mudahan kita senantiasa taufik hidayah kaum mengamalkan ilmu yang ada dan istiqomah dalam mengamalkannya. Mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Adilkan niyah wa ila hadratin nabi al-fatihah.